Tamɛayt n Si Bus. Amacahu. Ahu. Awal-iw ad ilhu am tteffaḥ n leḥlu. Zik-nni, asmi tella nniya, uccen iteddu d uktul, lbaz ittqeṣṣir d umergu. Yiwen wass, iḥiqel d umiɛruf qqimen ttqeṣṣiren ddaw uṣefṣaf. Awal ittawi-d wayeḍ, ikker umiɛruf, inna-yas i iḥiqel: "Wa bɣiɣ ad k-mleɣ." "D acu ay amdakkel?" i s-inna iḥiqel. "A gma, hatt u hatt. Iḍelli ɛeddaɣ-d f ubandu, ufiɣ-d tasekkurt-ik tetturar d ufalku." Iḥiqel ihuzz aqamum-is, isres i wallen-is, ma d amiɛruf iruḥ iṭṭef abrid-is. Ikker iḥiqel, iɛedda ula d netta, innejmaɛ axxam-is. Tɛedda teswiɛt, tekcem-d tsekkurt, tufa-d iḥiqel ittnazaɛ. "D acu i k-yuɣen ay amdakkel?" i s-tenna tsekkurt. "Susem kan, d kemm i yeẓran." Ay iḥiqel, ilha ciṭuḥ n leɛqel. "Nniɣ-am anef-iyi, ur yi-ttlaɛ ara. Iḍelli ufiɣ-kem d umiɛruf, tetturar d ufalku." "Waqila dadda-k amiɛruf isexṣer-ak nniya. Ad ternuḍ yiwen wawal, ad ruḥeɣ uxxam n baba d yemma." "Tawwurt attan teldi, ay d imi-hwa ɛeddi." Tasekkurt teččeḥ, tcerreq afriwen-is tserreḥ. Iḥiqel irja ass d wass, lammi iɛedda useggas. Tasekkurt-is ur tban ara. Deg texlict nnejmaɛen imdukkal iḥiqel, awal ittawi-d wayeḍ, issawel-d uzger d amezwaru, inna-yas: "Amdakkel-nneɣ iḥiqel, tegreb-as tsekkurt-is. Ilaq yiwen deg-neɣ ad iruḥ ad s-tt-id-yerr." Iǧelleb-d ibki, iggul f uqerruy-is, irna f warraw-is, ar d iruḥ wa tt-id-yerr mebla lebɣi-s. Ikker iruḥ, iteddu iǧellib. Yewweḍ zdat n tewwurt isṭebṭeb. "Menhu?" i s-tenna tsekkurt. "Nekki win i yi-iẓran ad izhu, ad ittaḍsa ad irennu. Ggulleɣ a tucbiḥt, ar tedduḍ did-i, amdakkel-im iḥiqel atan yettraǧi." "Ah, kečč d ibki, win iteddun ɛeryan. Ur yecbiḥ wudem-ik, ur iban ṣṣif-ik. Ruḥ ad tbeddleḍ tamurt, ur k-ldiɣ ara tawwurt." Ibki iwwi-tt-id teḥma, iruḥ teṭṭef-it tawla. Iruḥ uɣyul, iteddu iruɛu, iwweḍ zdat n tewwurt isṭebṭeb. "Menhu?" i s-tenna tsekkurt. "Nekkini azagur-iw leqqaq am lefrac, winna ḥemmlen warrac. Ggulleɣ a tucbiḥt, ar tedduḍ did-i, argaz-im atan yettraǧi." "Ah, ɣir kečč d aɣyul, winna ur nesɛi ul. Ruḥ efk-iyi lehna, a win ur nesɛi lmeɛna." Aɣyul irfed icenfiren-is, iruḥ iṭṭef imi-s. Truḥ tyaziḍt, tetteddu tettɛeyyiḍ. Tuweḍ zdat n tewwurt, tesṭebṭeb. "Menhu?" i s-tenna tsekkurt. "Nekkini d uletma-m, usiɣ-d ad nemsefham. Ggulleɣ a tucbiḥt, ar tedduḍ did-i, Ameddakel-im iḥiqel atan yettraǧi. Aql-ak kemmini d tayaziḍt, tin iteddun tettɛeyyiḍ. Ruḥ ad truḥeḍ. Nekkini d lalla-m, mačči d weltma-m. Tayaziḍt tettru, deg wass-nni iruḥ-as zzhu. Iruḥ umcic, iteddu ileḥḥes cclaɣem-is. Iwweḍ zdat n tewwurt, isṭebṭeb. Menhu? I s-tenna tsekkurt. Nekki ḥemmleɣ tilelli, rennuɣ taguni. Ggulleɣ a tucbiḥt, ar tedduḍ didi, ameddakel-im iḥiqel atan yettraǧi. Ah, keččini d amcic. Win itetten arraw-is, irni yettaker axxam-is. Nekkini d nanna-k tasekkurt, ur k-ldiɣ ara tawwurt. Amcic iccenčew cclaɣem-is, iruḥ ixbec arraw-is. Ikker iruḥ lbaz, uccen, tagarfa, inisi, azrem, tafunast. Tasekkurt teqqim deg uxxam-is, yiwen deg-sen ur t-id-teḥsib ara. Iɛedda iruḥ Sibbus ben Sibbus, iddem taɛeẓẓagt deg ufus. Asmi iwweḍ zdat n tewwurt, irfed ciṭṭa, iserreḥ-as s ccna. Inna-yas: Wa tasekkurt, wa nekkini d Sibbus ben Sibbus, taɛeẓẓagt deg ufus. Ggulleɣ ar tedduḍ didi, niɣ fell-am attan terwi. Ah, Sibbus ben Sibbus, ay agellid igelliden, ilha ciṭuḥ n leɛqel. Rju-yi tanafa, ad keḥleɣ, u ad ḥermeɣ, kečč zwir, nekk ad tebɛeɣ.